Híjole, mija, si supieras lo que pasé de joven, te quedas con la boca abierta. Una abuela como yo, con arrugas y todo, pero con un secreto que me quema el pecho hasta hoy. Yo soy doña Rosa, ya con mis 65 primaveras encima, sentada aquí en mi mecedora, en el porche de la casita en Jalisco, mirando el atardecer que pinta de naranja las milpas de maíz que se extienden hasta donde la vista se pierde. Pero déjame contarte desde el principio, porque esta historia no es de las que se olvidan fácil, es de esas que te hacen pensar en cómo la vida te da vueltas como trompo. Nací en los años 60, en un ranchito chulo, allá en las afueras de Guadalajara, donde el aire huele a tierra mojada, después de la lluvia y a humo de leña de las cocinas. Mi familia no era rica, pero tampoco pasábamos hambre. Teníamos lo justo para vivir bien, con un pedazo de tierra que heredamos de los abuelos, lleno de maizales que daban cosechas gordas cada temporada, unas cuantas vacas lecheras que mi papá ordeñaba al amanecer, y un gallinero que era mi reino cuando era chiquita. Éramos 3 hermanos, yo, Rosa, la de en medio, siempre la más soñadora y un poquito rebelde. Mi hermano mayor, Pedro, un chamaco serio desde chico, que parecía que llevaba el peso del mundo en los hombros, ayudando a papá con el ganado como si ya fuera hombre hecho. Y la chiquita, Lupita, una traviesa de campeonato, con sus trencitas volando mientras corría por todo el rancho, metiéndose en líos que nos hacían reír a todos. La casita donde crecí era de adobe grueso, con techo de teja roja que crujía cuando llovía fuerte, y una baranda amplia donde mamá colgaba las hamacas para las siestas de la tarde. Al frente había un patio empedrado con un pozo viejo, y atrás se extendía el huerto con tomates jugosos, chiles picantes y hierbas como el cilantro que mamá usaba para sus guisados. Pero lo mejor era que al otro lado del arroyo, que cruzábamos por un puentecito de madera chirriante, vivían mis tíos, el tío José y la tía Carmen, con sus 8 chamacos, 5 niñas y 3 niños, una bola de escuincles que convertían el rancho en un circo permanente. Las niñas eran María, Juana, Teresa, Anita y Carmelita, todas con sus vestidos floreados y risas que llenaban el aire. Los niños, Paco, Tito y el más grande, Luis, que era mi primo favorito desde que tengo memoria. Ese arroyo no era barrera para nosotros, era como un jueguito. Saltábamos de piedra en piedra, mojándonos los pies en el agua fresca que bajaba de las sierras, y del otro lado era como si fuéramos una sola familia gigante, compartiendo todo, desde las tortillas hasta las aventuras. Ay, mija, si te cuento de mi infancia, es como un sueño bonito que no quieres que acabe. Amanecíamos con el canto de los gallos, y ya mamá estaba en la cocina, moliendo nixtamal en el metate para hacer tortillas frescas, de esas que queman los dedos, pero saben a gloria, con un poco de sal y queso fresco. ¡Levántense flojos!, gritaba, y nosotros salíamos corriendo de las camas con los ojos legañosos, pero listos para el día. Yo ayudaba a juntar huevos del gallinero, cuidando de no pisar a las gallinas cluecas, mientras Pedro iba con papá a revisar las milpas, quitando maleza con el machete que relucía al sol. Lupita, la más chica, siempre andaba pegada a mí, pidiéndome que le contara cuentos de duendes que vivían en las cuevas de las montañas cercanas. «Hermana, ¿y si vamos a buscar tesoros?», me decía con sus ojitos brillantes, y yo, que no podía negarle nada, la llevaba de la mano al arroyo, donde nos juntábamos con los primos. Órale, qué tiempos aquellos. Los primos llegaban como tropel de caballos, cruzando el agua con salpicones que nos mojaban a todos. Éramos como 12 en total, una pandilla de chamacos libres, sin escuelas fancy ni juguetes de plástico.
Nuestro patio era el mundo entero. Jugábamos a las escondidas entre las filas de maíz alto que nos cubrían como un laberinto verde, gritando ¡libre! Cuando encontrábamos un escondite bueno. O nos íbamos al arroyo, que en el verano se convertía en nuestra alberca particular. Las niñas nos metíamos con vestidos viejos, chapoteando y riendo, mientras los niños se trepaban a las rocas altas para saltar con gritos de guerra, salpicándonos a todas. «Mira esto, Rosa», decía Luis, el más valiente, lanzándose al agua con un clavado que levantaba olas. Y yo lo aplaudía, sintiendo un cosquilleo raro en la panza que en ese entonces no entendía. Pescábamos con redes hechas de sacos viejos, compitiendo a ver quién sacaba más charales plateados, y siempre dejábamos que los más chiquitos ganaran para que no lloraran. Yo gané, chillaba Lupita, saltando de alegría con su pescadito en la mano, y todos le seguíamos la corriente. Los domingos eran lo máximo, mija, una fiesta de verdad. Alternábamos entre nuestra casa y la de los tíos, juntando a más de 20 almas alrededor de una mesa larga de madera rústica, bajo el sombraje de un guayabo enorme. Mamá y la tía Carmen cocinaban desde el alba, barbacoa de borrego, que se deshacía en la boca, con salsa molcajeteada de chiles asados, frijoles charros humeantes y atole de maíz para rematar. Los adultos platicaban de la cosecha, de los precios en el mercado de Guadalajara o de política, con papá diciendo: «Ese gobierno nomás nos chinga, pero aquí en el rancho nos arreglamos solos». Mientras, nosotros los chamacos corríamos por el huerto, trepándonos a los árboles para jalar guayabas maduras, mangos jugosos y limones que nos ponían la boca agria. «Bájame una, Rosa», pedía Anita, la prima más chica, y yo desde lo alto le lanzaba frutas que ella atrapaba en su delantal, riendo a carcajadas. La tía Carmen nos decía: «Bajen de ahí, monitos, que se van a romper la crisma». Pero su voz era más de cariño que de enojo. En la época de cosecha, todo el rancho se movía como hormiguero. Hasta los chamacos ayudábamos. Yo y las primas recolectábamos mazorcas doradas, apilándolas en canastos grandes que cargábamos en la espalda, cantando canciones que nos enseñaban las abuelas, como esas rancheras tristes pero bonitas. «Canta más fuerte, Rosa», me animaba María, la prima mayor, y yo soltaba la voz, sintiéndome como estrella de cine. Los niños, con Pedro y Luis a la cabeza, ayudaban con el ganado, arreando vacas al corral con silbidos y gritos. Era trabajo duro, con el sol quemando la piel, pero lo hacíamos con gusto, porque después venían las noches de luna llena, donde nos juntábamos en el patio a contar cuentos de fantasmas. El tío José, con su voz grave, nos asustaba con historias de la Llorona que andaba por el arroyo, y nosotros nos acurrucábamos juntos, temblando pero felices. «No me sueltes la mano, Lupita», le decía yo a mi hermana, y ella se pegaba a mí como garrapata. Pero el tiempo pasa volando, mija, y de repente, allá por mis 13 años, las cosas empezaron a cambiar. Mi cuerpo se volvía diferente, con curvas que antes no tenía, y la cabeza me daba vueltas con pensamientos nuevos. Mamá se ponía aperreada. «Rosa, no andes sola con los chamacos, ya estás grandes», me decía, y yo rodaba los ojos, pensando que exageraba. Fue entonces cuando empecé a notar a Luis de otra forma. Híjole, qué calor me sube al rostro nomás de recordarlo. Luis ya tenía 16, un mocito hecho y derecho, alto y fuerte de tanto trabajar con el ganado, con ojos cafés que brillaban como el café tostado y una sonrisa que me derretía. «Ven, Rosita, ayúdame a ensillar el caballo», me decía, y yo iba volando, sintiendo que el corazón me latía como tambor de mariachi.
Las fiestas del pueblo eran el clímax, mija. En junio, para San Juan, armábamos una fogata gigante en la plaza, con kermés y música en vivo. Llegaban mariachis, con sus charros elegantes, tocando Cielito Lindo y El Son de la Negra, y todos bailábamos hasta que nos dolían los pies. Yo me ponía mi vestido de chintz con flores bordadas que mamá me cosía con amor, y fingía no buscar a Luis entre la multitud, pero mis ojos lo traicionaban, lo encontraban danzando con gracia, y cuando se cruzaban nuestras miradas, ¡ay, Diosito! Era como si el mundo se detuviera. «Baila conmigo, prima», me decía él, extendiendo la mano, y yo aceptaba, roja como jitomate, sintiendo sus manos calientes en mi cintura. Pero no todo era miel sobre hojuelas. Lupita, mi hermana chica, empezó a ponerse celosa. Ella, con sus 11 años, coqueteaba con Luis a lo descarado. «Luisito, ¿me das un dulce?», le decía con voz melosa, y yo sentía un coraje chiquito en el pecho, aunque no decía nada. «No seas tonta, Rosa, es tu hermana», me regañaba a mí misma, pero el sentimiento crecía. Una vez, en una de esas fiestas, Luis me llevó aparte, detrás de la iglesia, donde el ruido de la música se oía lejano. «Rosita, tú me gustas desde hace rato», me susurró, y yo sentí mariposas bailando en la panza. Nos dimos un besito rápido, inocente, pero que me dejó temblando. Desde entonces buscábamos momentos para estar solos. Un roce de manos en el arroyo, una mirada cómplice en la mesa familiar. Pero mamá empezó a darse cuenta. «Niña, ¿qué traes con ese Luis? Es tu primo, no está bien», me dijo un día, mientras lavábamos ropa en el lavadero, con el agua fría salpicándonos las manos. Yo bajé la vista, fingiendo que no pasaba nada, pero por dentro me ardía el miedo y la emoción mezclados. Dime en los comentarios, ¿tú has sentido un amor así de prohibido? Suscríbete para más cuentos como este. Y justo esa tarde, mientras ayudaba a Lupita a recolectar huevos, vi a Luis cruzando el arroyo hacia mí, con una sonrisa que prometía problemas, y sentí un escalofrío de anticipación en la espina dorsal. Luis se acercó con esa caminata segura que siempre tenía, salpicando agua del arroyo al pisar las piedras resbalosas, y yo dejé caer la canasta de huevos al suelo sin darme cuenta, con el pulso acelerado como si estuviera a punto de cometer un pecado mortal. «Rosita, ¿por qué tan sola?», me dijo con voz baja, mirando a Lupita, que ya se alejaba corriendo hacia la casa con un puñado de huevos en las manos, gritando algo sobre contárselo a mamá. Yo me quedé ahí, paralizada, sintiendo cómo el sol de la tarde me calentaba la nuca mientras él se paraba tan cerca que podía oler el sudor mezclado con tierra en su camisa. «No estoy sola, tonto, solo ayudo con las tareas», respondí, tratando de sonar casual, pero mi voz salió temblorosa, traicionándome como siempre. Él rió bajito, ese sonido que me hacía cosquillas en el estómago, y me tomó de la mano, jalándome hacia el granero viejo que estaba a unos pasos, escondido detrás de un montón de costales de maíz apilados. «Ven, quiero mostrarte algo», murmuró, y yo lo seguí sin pensarlo 2 veces, el escalofrío convirtiéndose en un fuego que me subía por las venas. Dentro del granero, el aire estaba cargado de polvo y olor a heno seco, con rayos de sol filtrándose por las grietas de las paredes de madera astillada. Luis me arrinconó contra una pila de sacos, sus ojos clavados en los míos con una intensidad que me dejó sin aliento. «No aguanto más, Rosa», dijo, y antes de que pudiera contestar, sus labios se pegaron a los míos en un beso que no era como los de antes, inocentes y rápidos. Este era profundo, urgente, con sus manos recorriendo mi espalda como si quisiera grabarse en mi piel. Yo respondí con el mismo hambre, olvidándome de todo.
de mamá, de los chismes, de que éramos primos. Pero justo en ese momento un ruido seco nos congeló. La puerta del granero se abrió de golpe y ahí estaba papá, con la cara desencajada, los puños apretados como si estuviera listo para pelear con el diablo mismo. ¿Qué chingados es esto?, rugió, su voz retumbando en el espacio cerrado como un trueno en la sierra. Luis se apartó de mí de un salto, pálido como la leche, y yo me cubrí la boca con las manos, el corazón latiéndome en los oídos. Papá avanzó como un toro bravo, agarrando a Luis por el cuello de la camisa y zarandeándolo con fuerza. «Es tu prima, cabrón, como tu hermanas», gritaba, escupiendo saliva de la rabia. Luis balbuceó algo como «Tío, perdón, no quisimos», pero papá no lo dejó terminar. Lo empujó al suelo con un empellón que levantó polvo y luego se volteó hacia mí, los ojos inyectados en sangre. «¿Y tú, Rosa, no tienes vergüenza? En mi propia tierra», exclamó, y antes de que pudiera reaccionar, su mano voló hacia mi cara en una cachetada que me dejó la mejilla ardiendo, como si me hubieran marcado con hierro caliente. Caí de rodillas, lágrimas calientes rodando por mi rostro, el dolor físico mezclado con una vergüenza que me quemaba por dentro más que cualquier golpe. «Papá, por favor», supliqué entre sollozos, pero él solo sacudió la cabeza, respirando agitado, y nos miró a los dos con un desprecio que me partió el alma. «Esto se acaba aquí. Luis, vete a tu casa y no vuelvas a acercarte. Y tú, Rosa, adentro ya», ordenó, su voz ahora fría como el agua del arroyo en invierno. Esa noche la casa se sentía como una cárcel de adobe. Mamá me miró con ojos tristes mientras me ponía un trapo frío en la mejilla hinchada, pero no dijo mucho. Solo suspiró y murmuró: «Ay, mija, qué lío armaste». Papá no me dirigió la palabra durante días, caminando por el rancho con la frente arrugada, planeando quién sabe qué. Lupita, la muy lista, me observaba desde lejos con una sonrisita maliciosa, como si disfrutara mi desgracia. «Te lo dije, hermana, Luis es mío», me susurró una vez cuando nadie oía, y yo sentí un pinchazo de traición que no esperaba de mi propia sangre. Los días se volvieron pesados, con el trabajo en las milpas sintiéndose como castigo eterno. Recolectaba mazorcas con las manos adoloridas, evitando mirar al otro lado del arroyo donde Luis seguramente sufría lo mismo. Pero el silencio no duró mucho. Un atardecer, papá llegó de Guadalajara, con una expresión que no le conocía, una mezcla de determinación y algo como triunfo. «Rosa, siéntate», me dijo en la cocina, donde el olor a frijoles cocinándose no podía disimular la tensión en el aire. «Te encontré un buen partido. Vas a casarte con Carlos, el hijo del don Ramiro, el ranchero de la hacienda grande en las afueras». Me quedé helada, como si me hubieran echado un balde de agua fría. «¿Casarme? ¿Con quién?», balbuceé, el estómago revolviéndose. Papá cruzó los brazos, su bigote temblando ligeramente. «Carlos es un buen hombre, 22 años, fuerte, de familia con dinero. Su papá tiene tierras que hacen que las nuestras parezcan un huerto de traspatio». «Te va a sacar de esta tontería con tu primo». Mamá, desde el fogón, intervino bajito. «Es por tu bien, mija. Casar con primo trae males. Mira a la comadre Juana, que se unió con su pariente y sus hijos salieron con problemas en los huesos, todos torcidos desde chiquitos, y uno con esa enfermedad de los pulmones, fibrosis quística, le dicen, que no lo deja respirar bien». Agregó detalles que me helaron la sangre. Un primo lejano nuestro que nació con las piernas deformes, supuestamente por genes demasiado parecidos, y como el doctor del pueblo explicaba que los riesgos aumentan cuando la sangre es cercana. «Dios no lo permite, Rosa. Es como un castigo.
concluyó mamá, santiguándose. Yo negué con la cabeza, el pánico subiendo por mi garganta. No quiero, papá. Amo a Luis, confesé, las palabras saliendo como un torrente, pero él solo bufó. Amor de chamacos. Esto se arregla con boda y punto. Mañana vienen a visitarte. La visita fue un martirio que no olvidaré jamás. Llegaron en un carro reluciente, de esos que solo veíamos en las revistas de la ciudad, con don Ramiro al volante, su reloj de oro brillando bajo el sol, y su esposa, doña Elena, luciendo perlas, que debían costar más que todo nuestro rancho. Carlos bajó último, alto y fornido, con un sombrero nuevo y botas lustradas, pero con una mirada arrogante que me dio asco desde el primer segundo. Rumores en el pueblo decían que era un mujeriego de campeonato, que había dejado a más de una chica con el corazón roto y algo peor, maltratándolas a gritos o peor en fiestas borrachas. Mucho gusto, Rosa, dijo con una sonrisa falsa, mirándome de arriba abajo, como si yo fuera una yegua en subasta. Nos sentamos en la sala, con mamá sirviendo café nervioso y papá platicando de cosechas como si todo fuera normal. Doña Elena, con su collar reluciente, empezó a hacer preguntas punzantes. ¿Y tú, niña? ¿Qué sabes hacer? ¿Cocinas bien? ¿Bordas? Yo respondía cortito, el coraje bullendo dentro de mí, hasta que Carlos soltó. Serás una buena esposa, sumisa como debe ser. Eso fue la gota que derramó el vaso. Me levanté de un brinco, tirando la taza al suelo, con un estruendo que rompió el silencio. No me caso con este mamón presumido. Lárguense de mi casa, grité, la voz temblándome de furia. Papá se puso rojo como chile maduro. Rosa, cállate, ordenó, pero yo ya no podía parar. No soy un objeto para vender. Déjenme en paz, continué, señalando la puerta. Doña Elena jadeó, ofendida, y don Ramiro se levantó dignamente. Esto es una falta de respeto. Vámonos. Carlos me miró con ojos entrecerrados, un brillo malo en ellos, que me dio un mal presentimiento. Pero se fueron sin más, dejando un silencio pesado en la casa. Papá me agarró del brazo furioso. Me avergonzaste delante de todos. ¿Qué te pasa, niña ingrata? Yo me zafé, llorando. No me obligues, papá. Prefiero morir. Él se fue dando portazos y mamá solo me abrazó, susurrando. Ay, mija, ojalá entiendas algún día. Pero el infierno apenas empezaba. Lupita, la muy traidora, aprovechó mi debilidad para vengarse de sus celos. Empezó a esparcir chismes en el pueblo, susurrando a las comadres en la tienda o en la misa. Mi hermana Rosa anda perdida, besuqueándose con quien no debe. Los rumores corrieron como pólvora. En la iglesia, las señoras me miraban de reojo, cuchicheando. Esa ya no vale para casar decente. En el mercado oía frases como pobre don Antonio, con una hija tan suelta. Me sentía como una leprosa, evitando salir, escondiéndome en el rancho, con el corazón hecho trizas. Lloraba sola en el arroyo, las lágrimas mezclándose con el agua corriente, preguntándome cómo todo se había torcido tanto. Una tarde, mientras me sentaba en una roca, secándome los ojos hinchados, oí pasos acercándose por la orilla opuesta, y el miedo me invadió al reconocer la silueta de Carlos, con una expresión que no prometía nada bueno. El corazón me dio un vuelco al ver esa figura alta y arrogante avanzando por la ribera, con el sol poniente tiñendo su sombrero de un rojo siniestro que parecía sangre seca. Carlos cruzó el arroyo de un salto, sus botas chapoteando en el agua baja, y se plantó frente a mí con una sonrisa torcida que me erizó la piel. Vaya, vaya la princesita rebelde, dijo con voz melosa pero cargada de veneno, acercándose tanto que pude oler el alcohol rancio en su aliento. Intenté levantarme de la roca,
pero el miedo me clavó en el sitio, las piernas temblándome como hojas en tormenta. ¿Qué quieres? Vete, logré mascullar, mirando alrededor en busca de ayuda, pero el rancho parecía desierto a esa hora tardía. Él rió, un sonido áspero que me revolvió las tripas. Vine a charlar, Rosa. Después de cómo me trataste, merezco una explicación. ¿O es que los chismes de tu hermanita Lupita son ciertos? Dicen que eres una cualquiera, besuqueándote con tu propio primo. Sus palabras me golpearon como pedradas. Supe al instante que Lupita había envenenado el pozo con sus mentiras, avivando el fuego de su ego herido. Antes de que pudiera gritar, su mano grande me tapó la boca con un trapo apestoso a cachaza y sentí un vértigo nauseabundo mientras forcejeaba en vano. El mundo se volvió negro como brea, y cuando abrí los ojos, la cabeza me latía como un tambor de feria. Estaba en un jacal derruido al fondo del rancho, uno de esos abandonados donde el viento silbaba por las rendijas y el piso de tierra olía a moho y olvido. Mis muñecas y tobillos ardían, atados con soga gruesa a un poste podrido, y una mordaza improvisada me ahogaba los gemidos. Carlos emergió de las sombras, tambaleándose un poco, con una botella en la mano y una pistola reluciente metida en el cinto. ¿Despertaste, Bien, porque vamos a platicar de hombre a mujer, dijo, acuclillándose frente a mí, su aliento caliente rozándome la cara. Intenté alejarme, pero las cuerdas me cortaban la piel. Lágrimas de terror me nublaron la vista mientras él hablaba de su honor mancillado, culpándome por rechazarlo, por los rumores que Lupita había regado como semilla mala en el pueblo. Lo que siguió fue un infierno que me partió en dos, no solo el cuerpo, sino el espíritu. Sus manos invasoras, el peso de su cuerpo, el frío metal de la pistola como amenaza muda. ¡Híjole! Sentí que mi alma se desgarraba, un vacío negro tragándome entera, dejando solo vergüenza y asco que se pegaban a mí como lodo. No grité, no pude. El miedo me paralizaba, y cuando terminó, se apartó murmurando maldiciones, evitando mirarme. Si abres la boca, digo que mentiste, que lo pediste, nadie te creerá perdida. Escupió antes de irse, dejándome sola en la penumbra con el eco de mis sollozos ahogados. Me desaté como pude, las manos temblorosas, y salí tambaleando al crepúsculo, el cuerpo doliendo en lugares que no quería nombrar. Caminé de vuelta a casa como un fantasma, evitando los caminos principales, sintiéndome sucia hasta los huesos, preguntándome cómo mirar a mis padres sin que vieran la marca invisible en mi frente. Los días siguientes fueron un borrón de fingimiento y náuseas que me asaltaban al amanecer, como si el cuerpo me traicionara, recordándome lo ocurrido. Mamá notó los cambios, mi palidez, el rechazo a la comida, los ojos hundidos. Una mañana, mientras molía maíz en el metate, me miró fijo y dejó caer. Mija, ¿andas con la regla atrasada? ¿Estás esperando un chamaco de Luis? El mundo se inclinó. Negué con la cabeza, pero las lágrimas me delataron. No sé, mamá, mentí, el pánico estrujándome el pecho, porque admitir la verdad sería peor que la muerte. Ella suspiró santiguándose. Ay, Dios, lo sospechaba. Esos besos con tu primo. ¿Vamos a contárselo a tu papá? No pude detenerla. Esa misma tarde, en la baranda, papá escuchó el chisme con la cara endureciéndose como piedra. ¡Maldita sea! ¿De Luis? ¡Ese cabrón!, rugió, poniéndose de pie de un salto y marchando hacia la casa de los tíos, con mamá y yo, siguiéndolo a tropezones, mi corazón en un nudo. Al llegar, el tío José y la tía Carmen estaban en el patio, secando chile al sol. Papá explotó sin preámbulos. «Tu hijo engravidó a mi Rosa, irresponsable». La tía Carmen jadeó, cubriéndose la boca, mientras el tío fruncía el ceño.
Luis, que acababa de llegar del campo con tierra en las botas, se quedó tieso, sus ojos buscando los míos con confusión. Tío, yo... No entiendo, balbuceó, pero papá lo interrumpió. No mientas. Asume o te parto la madre. La tía intervino, su voz calmada pero firme. Calma, cuñado. Son jóvenes. Los calores los traen locos. Mejor casarlos pronto, para tapar el escándalo y salvar la honra de la niña. Papá bufó, pero la idea se pegó como resina. En minutos, todos hablaban de boda sencilla, sin alboroto. Luis, aún aturdido, estufó el pecho. Sí, tío, me caso, marquen la fecha. Su aceptación rápida me dejó boquiabierta. Pensé que era por lealtad ciega, pero sus ojos decían otra cosa, como si viera una salida en esto. Esa noche pedí hablar con él a solas, caminando por el sendero empedrado bajo las estrellas que parpadeaban como testigos mudos. Luis, escúchame, empecé, la voz quebrándose, deteniéndonos junto a un mezquite torcido. El chamaco no es tuyo. Él parpadeó, el rostro palideciendo bajo la luna. Pero ¿cómo? Nosotros nunca. Las palabras se atascaron, pero las forcé. Fue Carlos. Me forzó en el jacal, por venganza, por los chismes que Lupita soltó. Conté todo entre hipos, el horror reviviéndose en cada detalle, y vi su cara pasar de shock a ira contenida, los puños blancos. Ese hijo de puta, masculló, pero luego me abrazó fuerte. No me importa, Rosita, te quiero desde que jugábamos en el lodo. Este niño será mío, lo criaré con todo. Lágrimas de gratitud me empaparon la blusa. Su nobleza me salvaba, pero el secreto pesaba como yugo. Justo entonces, un crujido nos alertó. Lupita salió de atrás del mezquite, los ojos brillando con malicia. Los oí todo. Voy a contarles a todos que eres una cualquiera de verdad, amenazó. Su voz, un siseo venenoso, revelando sus celos acumulados como pus en una herida. Me abalancé sobre ella, agarrándola de los brazos. ¿Por qué, Lupita? ¿Por envidia? ¿Quieres a Luis para ti? Ella forcejeó llorando. Siempre tú, la favorita, pero ahora te hundo. La confronté con dureza, recordándole nuestra sangre compartida, y al final, entre sollozos, la perdoné a regañadientes. Guarda el secreto, o nos destruyes a todos. Quedó una grieta entre nosotras, una tensión que vibraba como cuerda tensa, pero al menos cayó. Los preparativos de la boda fueron un torbellino discreto. Visitas al curandero del pueblo para chequear la gravidez, sin alardes para evitar más chismes. La ceremonia fue en la capillita del rancho, con velas parpadeantes y flores silvestres adornando el altar improvisado. Entré con un vestido simple, el corazón latiendo errático, y vi a Luis esperándome, guapo en su camisa limpia, sonriendo con calidez que disipaba mis sombras. Sí, acepto, dijimos, las alianzas de plata, sellando un pacto de amor y silencio. La fiesta fue modesta, con tamales y atole. La familia fingiendo alegría mientras yo luchaba con el nudo en la garganta. Esa noche, en la casita que nos prestaron, Luis fue un bálsamo. Paciente, sus caricias suaves como plumas, borrando poco a poco el trauma con ternura. Todo saldrá bien, mi amor, susurró, y por primera vez en semanas me sentí segura en sus brazos, el bebé moviéndose en mi vientre como una promesa incierta. Pero al amanecer, mientras lo veía dormir, un rumor lejano del pueblo llegó con el viento, hablando de Carlos desaparecido, y una inquietud nueva me invadió el pecho. Esa inquietud se instaló en mi pecho como una espina clavada profunda, punzándome cada vez que el viento traía ecos de conversaciones ajenas desde el pueblo, susurrando sobre la ausencia repentina de Carlos, como si fuera un misterio de novela barata. Al principio, ignoré los bisbiseos que llegaban con los jornaleros que venían a ayudar en la cosecha, platicando bajo el mezquite
mientras comían sus tacos de carnitas. Oí que el hijo del don Ramiro se esfumó, dejó el carro tirado en el camino empedrado. Luis, al oírlos, solo apretaba la mandíbula y seguía con su machete cortando cañas de maíz. Pero yo notaba cómo sus ojos se oscurecían, un secreto compartido que nos unía más que las alianzas en nuestros dedos. Pasaron días así, con la barriga creciendo redonda y pesada, obligándome a caminar más despacio por los surcos de tierra fértil, mientras la vida en el rancho seguía su ritmo lento como el fluir del arroyo después de una tormenta. Una mañana, papá volvió del mercado con la cara larga, cargando costales de semillas y una noticia que cayó como piedra en Pozo Quieto. El chamaco ese, Carlos, apareció, o lo que quedó de él. Nos reunimos en la cocina, el humo del comal envolviéndonos mientras mamá volteaba tortillas con manos expertas, pero su expresión era de quien ha visto un fantasma. Papá se sentó en la banca de madera, quitándose el sombrero polvoriento, y contó con voz ronca. Lo hallaron unos arrieros en el barranco cerca de la hacienda de los López, el cuerpo todo retorcido, con la cabeza abierta como melón maduro contra una roca. Un silencio espeso nos envolvió. Lupita, que andaba por ahí pelando chiles, dejó caer el cuchillo con un clan metálico. Sus ojos redondos de sorpresa fingida o real, quién sabe. Parece que andaba a caballo, borracho como siempre, persiguiendo a la mujer de un vecino, la comadre Petra, esa que vive sola con su hijito desde que enviudó, continuó papá, santiguándose. La atacó en el río, la pobre, delante del chamaco de 3 años, que vio todo el horror. El marido llegó justo a tiempo, montó en su bestia y lo corrió como a perro rabioso. Imaginé la escena. Carlos galopando desnudo, el pánico en sus ojos por primera vez, cayendo al vacío con un grito ahogado que el eco de las sierras devolvió. El detalle que corrió como reguero de pólvora fue lo de los sopilotes. Los buitres ya habían empezado su festín, picoteando los ojos vidriosos y, bueno, otras partes blandas que no menciono por respeto, dijo papá, bajando la voz, pero todos entendimos. Un escalofrío colectivo recorriendo la mesa. Mamá murmuró, castigo divino por sus pecados. Yo sentí un alivio culpable burbujeando dentro, como agua fresca en sequía, mezclado con un remordimiento sordo por alegrarme de una muerte tan grotesca. Luis, a mi lado, me tomó la mano por debajo de la mesa, su apretón diciendo sin palabras, se hizo justicia, aunque no por nuestras manos. Más tarde supe que Lupita había contribuido sin querer. Sus chismes sobre mí habían envalentonado a Carlos a buscar venganza, pero también lo expusieron como el monstruo que era, haciendo que el pueblo murmurara sobre sus andanzas previas, empujándolo a actuar con descuido fatal. El marido de Petra confesó al delegado, pero nadie lo tocó. Defensa propia, dictaminaron, y el don Ramiro, con su orgullo hecho trizas, vendió todo y se fue a la ciudad con doña Elena, envejecidos de golpe por el dolor que ningún dinero cura. Con esa sombra disipándose, la vida floreció de nuevo en nuestro rincón de Jalisco. El nacimiento de Ernesto llegó como un rayo de sol rompiendo nubes grises. Una noche de luna menguante, con dolores que me doblaban como rama en vendaval. Pero la partera doña Chayo, con sus manos callosas y sabias, me guió en la casita que ahora era nuestro hogar. Puja, mija, ya viene, me animaba, mientras Luis esperaba afuera, paseando nervioso bajo las estrellas. Cuando el llanto agudo llenó el aire húmedo, sentí un amor feroz, primitivo, lavando las manchas del pasado. Ernesto era robusto, con cabellera negra como ala de cuervo y ojos curiosos que miraban el mundo sin rastro de su origen maldito. Luis lo tomó en brazos, lágrimas surcándole las mejillas.
Mi hijo, nuestro hijo, repitió, y en ese momento supe que el lazo era inquebrantable, forjado en fuego y ternura. Los años se desgranaron como mazorcas maduras. Después de Ernesto vinieron 7 más, un tropel de vidas que llenaron la casita de risas y caos bendito. 5 varones y 3 hembras, cada uno con su chispa única. Algunos llegaron en casa con doña Chayo, murmurando rezos antiguos. Otros en el hospital del pueblo cuando las cosas se complicaban, como con el tercero, que nació con un soplo en el corazón que se curó solo con el tiempo, recordándonos los miedos heredados, pero también la resiliencia de nuestra sangre. Mira, Rosa, todos perfectos, gracias al cielo, decía mamá al verlos corretear por el patio, trepando guayabos como yo de niña. Luis sudaba en las milpas desde el alba, expandiendo el terreno con astucia, comprando más vacas hasta que el rancho creció como familia numerosa. Yo me convertí en el eje, lavando pañales en el lavadero, cocinando pozole para la tropa hambrienta, curando raspones con hierbas del huerto. Hubo sequías que marchitaron cosechas, fiebres que nos tuvieron en vela, pleitos entre hermanos que resolvíamos con palmadas y abrazos, pero siempre salíamos adelante, Luis y yo como pilares entrelazados. Ahora, con 65 otoños encima, la casa resuena con ecos de aquellos días. 22 nietos que llegan en tropel los fines de semana, trayendo barullo y dulces pegajosos, y 3 bisnietos que me miran con ojos que parecen espejos del pasado. No todos los hijos la tienen fácil. Mi quinto, el Javier, anda con el alma rota después de que su mujer, una ambiciosa que lo dejó por un jefe de la ciudad, huyera con todo, abandonando a los chamacos. Mamá, no sé cómo seguir, me confiesa por las noches tomando café negro en la baranda. Pero esta vieja no se rinde. Ya le eché el ojo a la hija de doña Lupe, una viuda decente que volvió del DF, sin hijos, con manos para cocinar y corazón para amar. Ven a comer el domingo, Javier, y trae a los niños. Habrá una sorpresa, le digo con guiño, planeando un encuentro casual que huela a destino. Mirando atrás, la gratitud me inunda como lluvia de mayo. Por Luis, que me enseñó que el amor verdadero sana cicatrices invisibles. Por los hijos que transformaron dolor en alegría. Por la familia, que pese a grietas como la de Lupita, que al final se casó lejos y suavizó su amargura, nos mantuvo unidos. La vida es un camino empedrado, mija, con baches que te sacuden los huesos, pero si te agarras fuerte a lo que vale, sales del otro lado más entera. Gracias por oírme desahogarme. Si te gustó, dale like y suscríbete para más confesiones como esta. Cuéntame en los comentarios, ¿qué hubieras hecho en mi pellejo? ¿Desde qué rincón de México me escuchas? Hasta la próxima. Cuídense.